إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ليدخلنهم مدخلا يرضونه وإن الله لعليم حليم. ذلك ومن عاقب بمثل ما عوقب به ثم بغي عليه لينصرنه الله إن الله لعفو غفور. ذلك بأن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وأن الله سميع بصير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Acá gorír Tafsirul Quranil Karimor zedún adó ókkol asó, khususan murubbiyane keram ókkol asó, ar Hozorot ji, ar muhtarom, Allah subhanahu wa taalar fozol edde korom loi beggín bissaha wal afiya asó buli. Aijja añí abar onorar samne bout din fore abar házir óiyi. Sura Hojor, yani 22 nombor sura ziba Sura Hoj asé, ibar tinnúa ayator tofsir loi aró. Yani 59, 60, 61, 61. Ei tinnúa ayator tofsir loi aró onorar samne házir óiyi. Toi foila nomboror mazé eçé hotá óibo de ayat ókkolor dase torjoma. Ehón añára sai foila nomboror ayat, yani 59 nomboror ayat, ليدخلنهم مدخلا يرضونه وإن الله لعليم حليم. Ei ayat ibá. Ibár torjoma óibo de, ibár mazé dui part. Foila óilde, ليدخلنهم مدخلا يرضونه. E part yíanor torjoma óibo de, hámaká hámaká golai dibogói, dahál gorí dibo, golai dibo Allah taalaye mumin ókkolore, mani hítarare, eén ekkán zagat, ze zaga loi aró tará razi. Otóba torjoma eén óibo de, hámaká hámaká taráre e báfe golai dibo de, ze báfe golai dile tará razi. وإن الله لعليم حليم. Ar becók cúba sára hotá de Allah taala beci zane ar bordubar, Allah taala halimut taba, Allah taala beci halim. Ehón añára ayat ibár torjoma to faiyí. Ehón añára ibár mazé duwá uggwá alfaz asé, alfaz inor tahkikor mazé lami. ليدخلنهم mazé lam ibá taakid, oçá hottí يدخلن ibá óilde taakid. Lame taakid, ba nune taakid, sókila hoó de ibáre. Híba hámaká hámakáre buzaibó de, hámakáre buzaibó de. Hán tóile يدخلن، يدخل. يدخل ibá الإدخال mosdorottún bútore gólai don goi ekkuare. Híyar baade aiccé de مدخلا. مدخلا ibár sombonde mufassirin ókkole مدخلا mimor uore fec loi aró foijjé. Mimor uore fec loi foijjé, ibáre mime mosdori hoiyé. Hán tóile ليدخلنهم مدخلا. Ibá mime mosdori. Ódode asé, mani ibá mosdor. Ar kiyé ibáre مدخلا ó hoijjé. Mani Allama Nafe, kurra ókkolor bútore ibáye مدخلا foijjé. مدخلا foille ibáre isme zorof foijjé. دخل يدخل zibá niki sulasi mujarrad asé híbattí loi zaré isme zorof foijjé. Mani gólonor zaga, مدخل. Ar kiyé مدخلا ibáre de asé mimor uore fec foriyóre de asé de isme zorof bainné. Hán tóile hulasa hotá óibo de مدخلا، مدخلا. Allama Nafe itará مدخلا foijjé, مدخلا foille ibá isme zorof, zorfe mokan. Tofsiror mazé zaile híinar zorfe mokan adde, héndilla mime mosdorir torjoma alak ói aibó. Hán tóile endilla óibo de, ليدخلنهم مدخلا, hámaká hámaká Allah taalaye taráre dahél goríbo eén ekkán zagar mazé, eén ekkán gólonor zaga, eén ekkán zagar mazé يرضونه, ze zaga loi tará razi, híyan óilde ki jonnotiri. Yáto مدخلا, zeén niki añárar nuskar mazé asé, Mushaf Usmanir mazé مدخلا. مدخلا or dóite óile amottá dui forik. Jamahire mufassirin ókkole مدخلا foijjé. Kintu dui forik. Kiyé ódode isme zorof mainné, eda hálottí mainné isme zorof. Ze tará مدخلا hoiyé itará duhulottí isme zorof mainné, ze tará مدخلا or isme zorof mainné hítara eda hálottí mainné. Agor se sulasi muzidottí ki nuaileyó, isme zorof nuaileyó, hálafi kes das endilla ana za. Hé hísafe, héttiyo torjoma dile óibo. Kintu ze tará mime mosdori mainné, hé tarár nozir torjoma dile óibo de, Allah taalaye hámaká hámaká taráre kalaibo, dahél gorái dibo, ebafe dahél gorái dibo de, ze duhulor zoriya tará, ze duhul loi tará razi, ze eda hal loi aró tará razi. Hér tofsiror mazé aró waze óibo. Yar fore añára aiyí dusra tukra, وإن الله لعليم حكيم. Ibár torjoma óibo de, Allah taala, becók Allah taala beci zane ar beci halim. Eçé lofzó uggúa aiccé de alim ar uggúa óilde halim. Alim, halim, e duní óilde Allah taalar sifot. Sifatullahi subhanahu. Iín óilde Allah taalar sifot. Alim mani العالم بالسرائر والخفايات. Alim mani zanoya, sirore zanoya, lukaya sizore zanoya, ze sizore ar honikke mohlukator elome ehata gori no fare, mohlukator elome híinore zani no fare. Híyattú aró baçí gorí hoitó sailé alim mani zanoya. Kiyóre zanibó de? بكل شيء. Foittó sizore zanoya, taré hoó de alim. Alim zibá, alimun isme fail zibá asé, ibá foittó sizore zanoya no, kintu alimun zibá sifotor siga asé, ibár mani óilde بكل شيء, foittó sizore zanoya. Hétolla Kuranor mazé Allah taalaye, إن الله عليم، والله عليم بكل شيء. Hétolla Allalla bóli alim estemal ó, alim estemal no. Yián sifotulla. Alim ó estemal ó, kintu alim. Híyar baade asé de halim. Halimor mani ibá sifot asé gá. Yián sifotullahi azza wa jal. Halimor mani dorguzor gorón, maf gorí don. Híbare muahaza goríbar kudrot tái baade yó maf gorí don, maf gorí donor fúañti fúañti íballói soluk bála gorón, bála soluk gorón. Yar fore añára sai, ayat ókkolor dormiyanor mazé hon dóronor taalluk. Yáni e 59 lombóror ayat ibá loi, yar agottí giyói de ayat 58 lombór, ibá loi aró hon dóronor somporko taalluk asé sai. Toi mufassirin ókkole lekédde, e 59 lombóror ayat ibá, hóde ibá jumla mustanafa, ibá yar age adde for loi aró torkibe hásiyote, nahwi hásiyote somporko nái. Lekin mafhuman asé, zorur bi zorur somporko asé. Hondilla héen goitté sailé, zibá 58 lombóror ayat yar agottí giyói híbar mazé cécor mazé duiyán ayator tukura asé de, ekkán óilde ليرزقنهم الله رزقا حسنا, ar ekkán óilde وإن الله لهو خير الرازقين. Allah taalaye taráre rizke hásan dibo buli hoiyé, ar Allah taala beci bála rizik doiya buli hoiyé. Toi e ayat ibá aní aró e rizke hásan adde bála rizik doiya hoódde ziyán niki wada goijjé, wadare fura gorédde, ifáye wada gorédde hoóde. Yá to hoiyúm de yar agottí ze cíccín Allah taalaye hoiyé, híinoré dassé esbat gorédde, híinoré dassé. Yáni eddúr gorí hoiyúm de ayat ibá agor ayator mazé ziín wada goijjé, ifáye wada laiccé, otóba agor ayator mazé hotá ziín hoiyé Allah taalaye híinor takrir laiccé, híinoré sabit goríbolla aiccé. Allah taalaye rizke hásan ebáfi dibo diya, mani eén ekkán zagar mazé tará dhukaibo, gólai dibo de, ze zaga loi aró tará razi, yáni jonnot, zebáfe gólai dile tará razi, yáni taráre ekkuare dassé jonnotot zoó hén nohoibó, ekkuare jonnotot gólai di félaibo dua. Hán tóile honó uggúa maincóre nizor mehbub tarin zagar mazé loi zai aró cúndor gaththí bira loi, nizor sóru saun loi, bekkín loi gólai dile manúic bicí kúci ó. Hé bafe gólai dibo hén hoódde. Toi héen óile baçí hotá óibo de hondilla goitté sailé, mani ayat ibá agor ayatolla buli ifáye wadar monzilar mazé agor ayatore, agor ayator mazé ziín Allah taalaye wada goijjé, híinoré sabit gorédde. Héen óile ehón tofsiror ikká zai añára. Tofsiror kisman hotá tará alfazor tahkikor mazé aigiyé goi. Tarfore baiththá gorí añára hoi. Héen óile añára age tofsir gorí, tofsiror mazé zai. ليدخلنهم مدخلا يرضونه. Lame takid, cécottí ba nune takid. Hán tóile lame takid, ba nune takid sókila eri. Toi íbat ki óibo de, zorur bi zorur dahel kor dega. Hámaka hámaka Allah taalaye taráre gólai dibo goi. Mudkhalan, ibáre zodi mime mosdori loi dóiti gele, hén tóile eén óibo de hámaka hámaka taráre Allah taalaye gólai dibo ebáfe yardawnahu, ze gólai diya loi tará razi. Hén tóile Allah taalaye taráre jonnotor mazé ebáfe gólai dibo de, zebáfe gólai dile tará kúci ó. Toi e zagar mazé ليدخلنهم الجنة مدخلا. Jannata moful uggúa mahzuf táibo. Zodi ibáre mime mosdori zodi tuáñra mano dóiti gele. Tén tóile kúlasa tofsir óibo de, hámaka hámaka Allah taalaye taráre jonnotor mazé gólai dibo de, eén báfe gólai dibo de, ze báfe gólai dile tará razi ó. وإن الله لعليم حليم. Ar cúba sára hotá de, Allah taala hár cizoré zane. Hár cizoré, mani lo alimun bikulli shay, fottí cizoré zane. Kintu mokamot tokaza loi aró yar mazé añára yián hoiyúm de, Allah taalaye haré asé ki goillé, haré ki dilé, haré azab dilé, haré nemot dilé, bála óibo de yián zane. Mesalor toré agor ayator mazé, "Walladina hajaru fi sabilillah tumma kutilu aw matu." Ó manúic, ze manúiccúne Allah taalar rastar mazé híjrot goijjé, yar baade cóhid óigiyoi, otóba asé eéñte mori giyói. Hítararé ki dilé razi óibo de, ki dilé bála óibo de, yián Allah taalaye zane. Hétolla taráre Allah taalaye rizke hásana der, tará Allah taalar zana mutabek. Hétolla lo alimun, Allah taala zane haré ki diya foribó de. Accá, híyanor tofsiror hotá foraiyér age, ibár dusra tofsir loi. "Layudkhilannahum mudkhalan yardawnahu" mazé, mudkhalan ibáre modkhalan, mudkhalan. Dinwa fori farile modkhalan foille, dukhulot tin isme zorof siga óibo, mudkhalan óile edakhalot tin isme zorof siga óibo, mime mosdorir ibá to giyói. Hén óile endilla óde hámaka hámaka Allah taalaye taráre dhúkai dibo. Eén ekkán zagar mazé ze zaga loi aró tará razi. Héttor mazé ar aljannata moful mahazuf gorá no zaibo. To kúlasa tofsir eddúr óiye de. Añára mudkhalanor ikká sai aró. Mudkhalanor zodi mime mosdori mani diyé óite gile, torjoma ekká, tofsir ekkán óibo. Hondilla óibo, hámaka hámaka Allah taalaye taráre golai dibo goi jonnotor mazé. E báfe golai dibo de, ze báfe golai dile tará kúci ó, tará razi ó. Zodi zorofor siga loi de isme mokan, isme mokanor siga loi dile, isme zorofor siga, héttor mazé mudkhalan óit fare, modkhalan óit fare. Yar agor tahkikor mazé hoiyé. Toi torjoma óibo de Allah taalaye hámaka hámaka taráre golai dibo eén ekkán zagar mazé ze zaga loi tará razi, yáni jonnot. Yar fore aiyóre Allama Saadi rahmatullah alai nizor tofsiror mazé lekédde, taráre Allah taalaye eén ekkán zagar mazé golai dibo, e báfe golai dibo, ze báfe golai dile tará razi, ze zagar mazé golai dile tará razi hoódde yián. Duniyair mazé óile óit fare, ahérator mazé óile óit fare, ahérator mazé óile óit fare. Duniyair óit fare hoóde. Zodi duniya hísabe fiyal dóite óile, hoóde tará Allah taalaye eén ekkán zagat golai dibo, ze zagar mazé golai dile tará razi, ze zaga loi aró tará razi. Yíanor motolob Allah taalaye tarálla bóli futuhat kúli diye félaibo. Zeén niki asé hás gorí Fote Mokka kúli diye. Fote Mokka loi aró asé taráre Mokkar zominor mazé golai diye, tará Mokkar zomin loi razi, Mokkar zominor mazé goler dótor mazé beci razi, rozamondi hálotor mazé, beci kúcir hálotor mazé aiccé. Hén tóile Allama Saadi hoitó sádde, taráre asé ze zagar mazé golai dibo, taráre ze báfe golai dile tará razi, ze zagar mazé golai dile tará zaga híyan loi razi hoódde híyan duniyair mazé óit fare, zeén niki Fote Mokkar mazé, Mokkar mazé golai diye taráre. Tará Mokka loi aró razi ó, Mokkar mazé goler dótor mazé beci asé razamondi hálotor mazé, beci kúcir hálotor mazé aiccé. Yá to asé jonnot. Duhule jannah. Te híyan to hono jonnotor mazé golile, jonnotor mazé golai dile, jonnotor mazé goli faille, jonnot loi aró, jonnotot golale aró manúic to bekkún razi razi. Te tolla Allama Saadi rahmatullah alaihi hoitó sádde, hode ayot ibáye dunú maanare asé ki gorí fare? Camil goré dunú maanat asé, ayot ibáttu murad óit fare, ayotor lofos asé dunú maanar solahiyot raké. Dunú maana murad lonnán sóiyi, honó kisím héçe asé maane nái, duniyanore ar dagorónor tin. Tán tóile kúlasa óilde óilde, kúlasa tofsir óibo de, taráre Allah taalaye e báfe golai dibo, ze báfe golai dile tará razi ó, otóba taráre Allah taalaye eén ekkán zagat golai dibo de, ze zagar mazé golile, golai dile tará razi ó, ze zaga loi tará razi ó. Yián duniyait óit fare, akérator mazé óit fare. Duniyat de akérat duniyanot óit fare. Duniyar mazé óile zeéne Allah taalaye futuhát ókkol barái dibo, cóor ókkolore fotá goríbo. Mujahidin ókkole ze honó ekkán cóor fotá goijjé dé óile híyanot gólti bicí kúci ó, zaga híyan loi bicí razi ó. Kúsusan foté Mokka loi aró óiye. Héndilla akérator mazé jonnot loi aró. Híyar fore, وإن الله بكل شيء، وإن الله عليم حليم. وإن الله عليم حليم. Allah taala zane, hár cizore zane. Kintu makamor lehaz gorí ammá eddúr hoó zaibo de, Allah taala ehón no hijrot goríbo. Ar hone dase Allar rastar ikká jihad goríbo. Ar rizke hasanat de, rizke háiror, héndilla jonnotor, ze jonnot tará ze hínor mustahek hone de, inor elóm Allah taala beci zane. Híyar baade lofzó Halim, héndilla Allah taala beci bordubar, maincór dorguzor gore, maincór guná maf gore, maincór gunár dase mithái di féla, maincór gunár kaffara loi féla, hijrot goille, Allar ikká, Allar uore tawakkul goille, Allah taala honíkkare taratari dase azab no de, Allah taalattú kamale kudrot tonor baujud ó. Bolke Allah taala hítar hañse rizek ókkol foóñsa, Allah taala tar hañse nizor fozol korom ókkol foóñsat táke. Hén óilde kúlasa hotá óilde Allah taala alimun halimun. Allah taala zane, hár cizore zane Allah taalaye. Allah taalattún honó ciz gaib nái. Allah taalattú honó ciz lukaiya nái. Allah taala gaib házer, héndilla zahér baten, héndilla hófiyat ókkol, sirriyat ókkol Allah taala ín bekkín zane. Hás gorí dase makamot takaza gorí Allah taala hon manúic hijrot goríbo de, Allah taala hon manúic dase Allah taala jihad goríbo de, Allah taalattún hare honnán diya fore de, íno Allah taala zane. Hétolla buli mumin ókkolore ín der, ar dase kafer ókkolore azab der. Allah taala Halim, Allah taala hétolla buli, Halim de hétolla buli, Allah taala honíkkare dase nizor azabore dibolla buli joldi bazi no gore, héndilla tarare, héndilla dase muhúlot de, híyar fore dase tarare dase guná goilleyó Allah taalattú kamale kudrot tái baade yó Allah taala tarar hañse rizek ókkol foóñsa. Toi goiyáke وإن الله لعليم حليم, yián óilde ekkán dase sualor juab dóilla ar, ekkán illotor dóilla ar. Mane Allah taalaye mumin ókkolore héndilla jonnotor mazé kiyólla golai der, kafer ókkolore kiyólla azab der. Yá to añára hinde Allah taalaye dase mumin ókkolore dase duniyar mazé edún hostor mazé kiyólla raker, Allah taalaye kafer ókkolore niyamot loi kiyólla borfur raikké. Toi hínor elóm Allah taalattú asé de. Hare ki gorá foribó de no foribó de, hare hotún mazé ki diya foribó de no foribó de, ín Allah taala zane. Halimun, ar kafer ókkolore Allah taala azab no di, niyamot ókkol loi ar dase borfur raikké, mumin ókkolore ebtela kiyólla goijjé, ínor héndilla sombonde Allah taala Halim. Allah taala hodún dase muhúlot di raké, taratari dase héndilla muahaza no gore. Yar fore añára dusra nombor ayator ikká zai, yáni sura Hojor 60 nomboror ayat, zen niki Allah subhanahu wa taala formadde, ذلك ومن عاقب بمثل ما عوقب به ثم بغي عليه لينصرنه الله إن الله لعفو غفور. Te lofzi torjuma modde ذلك, e hotágan sabet ói giyé goi, fas ói giyé goi. ومن عاقب بمثل ما عوقب به. Ar o manúic, ze manúiccúaye hoddúr tokolif diyé, zeddúr híbare diya giyé. ثم بغي عليه. Híyar fore híbar uore zodi bagawot gorá giyé de, híbare zulum gorá giyé de, tíle, لينصرنه الله. Hámaka hámaka Allah taalaye mozlum híbare zalemor hélaf modot goríbo. إن الله لعفو غفور. Cúba sára hotá de Allah taala maf goróya ar dorguzor goróya. Te ayat ibá loi aró agor ayat ókkol loi aró somporko ki? Yar agottí kuffar ókkol ar de mumin ókkolor hotá hoi aiyér, kuffar ókkole mumin ókkolore daste, héndilla daste, marer, dórer, tara botara hoctó ókkol der, góttin alai der, farattí decóttin alai der. Héta hátor mazé aiyaró Allah subhanahu wa taalaye foóila foóila mumin ókkolore jihador honó kisime ejazot no de, dorguzor goitté hoil, maf gorí dite hoil, honó dhilla gorí bordac gorí táibolla hoil. Fore aiyaró daste jihador ejazot diye. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. Ejazot diye. Bodola loibar ki diye? Ejazot diye. Te yiánti bodola lonor uggwá daste surot dahá de. ومن عاقب بمثل ما عوقب به. Hén tóile ehón jihad zettót mochúr ói giyói, jihad zettót mochúr ói, jihador maiddome daste, hítarar loi aró ketal gorí farer, tarar loi aró bodola loi farer. Hé hísafe honó mumin ókkole daste kuffar ókkolore, kuffar ókkolor hélaf, kuffar ókkole zulum goijjé, yiánor bodolalla zodi tara zodi muakabot goijjé de ói tákile, híyan Allaró dostur maik, Allar mochúr goijjá jihad maik, yián óilde behétor. Héndilla bodola lonor fore zodi tara abar zodi bogabot goijjé de ói tákile, Allah subhanahu wa taala hoité sádde, hé mumin ókkolore, hé kafer, zalemor hélaf daste hámaká hámaká modot goríbo Allah taalaye. إن الله لعفو غفور. Te Allah taala maf goróya, dorguzor goróya. Te mumin ókkolottú honókkan lokzic óiye de óile, honókkan daste héndilla búl óiye, otóba honókkan daste buzár mazé daste beckom óiye de, Allah taala maf goríbo, dorguzor goríbo. Te Allah taala mumin ókkolore modot goríbo. Ehón añára ei ayat ibár mazé uggwá aqaba aiccé, ومن عاقب, ar uggwá óilde عوقب, dinúwa ekí sis. Ibár mani aqaba al muaqabatottín. Muaqabator mani óilde الجزاء السيء للعمل السيء. Bura hamor bodola bura don. Zeén niki uggwá maincóre uggwá maincé mara, dóra, kotol gora, héndilla honókkan daste hóti gora, yián bura ham. Te híte héen goijjé de óile, tattú bodola loibolla buli te zendilla goijjé héndilla gorí diya foribó tare. Te zodi honókkore kotol goijjé, tare kotol gora foribó. Híte honókkan jus hálak goijjé, tar jus hálak goríbo. Mani te zeddúr foijjonto ze bafe goijjé, hé bafe tare gorí don. Tare hoó de muakabot. Mani bodola lon eri. Bodola lowa jaiz asé. Bodola lon. Híyar bade عفو غفور. Uggwá لعفو lofz aiccé. Ibár loi عفا يعفو عفوا، عفا عنه hoó de noni. Ibá sela anaiyé. Noóile ibár mani óilde maf gorón, dorguzor gorón, sázare cúri don. Ar uggwá lofz gofúr aiccé. Gofúr mani cupon, gúri rakón. Maf gorí donor mani yó aiyé. Mogferot, gofúr, gufuran, gofiro, gofiron, gofron. Mani gofron, gofiron, gofiroton, gufranon, mogfiroton, gofuron. Iín bekkín. Sela loi aró hátkana beckom ó. Iín óilde guná maf gorón, cupon, héndilla gúri rakónor mani. Yar fore añára ayator tofsiror ikká zai. Foila nombor mazé ayator mazé uggwá lofz aiccé de ذلك. E ذلك óilde ibá isme icára. Ibár mucarun ilai ki hoitó sailé? Yar agottí ede الملك يومئذ لله ليرزقنهم الله رزقا حسنا. Yar bade de asé kafer ókkolore de asé azabe muhin dibo hoiyé. E dóronor sis iín isme icára ibár mucarun ilai. Te híyar fore Aziyar dorosor mazé ليدخلنهم مدخلا يرضونه. Hé noóile, ei iín beggín óilde zalika isme icárar mucarun ilai. Hé tóile kúlasa hotá bolte, الأمر ذلك. Zalika, ibá hóboror zagat óibo, الأمر mubtada uggwá mahzuf asé. الأمر ذلك الذي قصصنا عليكم. Óde mamala óilde uin, ziín niki tuáñre boyan dilam. Iín óilde sabet, iín óilde faisala cuda cíz. Hé óile zalikar mani Allah subhanahu wa taalaye zalika loi aró, الملك يومئذ لله ليرزقنهم الله رزقا حسنا إن الله لهو خير الرازقين hoódde ibá, baade de asé, ليدخلنهم مدخلا يرضونه hoódde iín beggín goiyáke Allar nozdik faisala cuda cíz, ziín boyan gorá giyé, iín hámaká Allah taalaye gorí zaibou, motolob yián. Híyar fore aiyaró ayat ibár uggwá cáne nuzul. Cáne nuzulor sombonde añára eddúr hoiyúm de, mufassirine hozorot ókkolor bútore Allama Muqatile hoitó sádde, hóde ayat ibá nazel óiye de hodún kafer ókkol, mucrik ókkolor sombonde. Ze mucrikin ókkole Mokkar mazé musolmanor jomaat uggwá laf faiyé. Muharromor 2 din foijjonto baki asé, Muharrom céc óite, mane Acru Hurum céc no, Acru Hurum Muharrom céc óite 2 din baki asé. Mane Muharromor 28 tarikká, 27 tarikká laf faiyé de eriya. Kafer ókkol loi aró, mumin ókkol loi aró mukabela óiye. Te kafer ókkole hoitó sádde, Muhammad sallallahu alaihi wasallamor ziín niki de asé sahaba ókkol asé, hítara de asé Acura Hurumor mazé, hás gorí Muharromor mazé de asé ketal gorá de asé mokruh de, tará ketal no goríbo, hé tóile añára tarár uore hámla gorí. Te musolman ókkole tará hámla gorí de híanoré báfi faijjé. Híanoré pakka gorí buijjé ar musolman ókkole hoódde taráre de asé ki goijjé, mana goijjé. Ibá Acura Hurumor bútore Cahrul Haram, ibár mazé honó kisímma jihad gorá no zaibo, maramari gorá no zaibo, tuáñra honó halotor mazé ki no goijjó, maramari no goijjó añárar loi. Kafer ókkole de asé inkar gorí diyé. Kiyólla musolman ókkole, tará thaijje musolman ókkole Acura Hurumor mazé, hás gorí Muharromor mazé ketal no goríbo, añára taráre ek hozá mariyum de hén buijjé de. Te kafer ókkole inkar gorí aró de asé tarár uore hámla goijjé. Hámla goijjé mottor de asé musolman ókkole ar sai no tha, dhothi aró de asé tarár loi modot ki goijjé, mukabela goijjé. Mukabela goijjé, mukabela gorár sáñte Allar torfóttu taráre modot diyé kuffar ókkolor hélaf. Kuffar ókkolor hélaf modot di taráre kamiyab goráiye, taráre golbayat hásal goráiye Allah taalaye. Hé noóile kafer ókkolor buzá accíl de, Cáhre Haramor mazé de asé musolman ókkolor mukabela no gorí, añára taráre eñdé yuhí zai maijjum ói. Kintu musolmanottú maribólla bóli ki no accíl? Héndilla erada no accíl. No tákileyó defálla bóli tará dhothi giyé goi, tará bomojbur mukabela gorí félaiyé. Kintu hían Allar nozdik fosón óiye, Allah taalaye taráre de asé kuffar ókkolor modot gorí, kuffar ókkolor hélaf modot gorí, Allah taalaye taráre de asé kamiyabi hásal goráiye. Híyar fore zai aró musolman ókkolor dilor mazé de asé ekkán hískicá foida óiye de ki, ekkán woswasa óiye de. Añára to kuffar ókkol loi aró tará añáráre maillé añárattú nizam mari tákon accíl fánlla. Yá to añára tarár loi de asé borabor mukabela goijjí, aró taráre hóra félailam maramari di aró. Te ibá de Acura Hurumor bútottu Cáhre Haram, aró 2 din baki asé. Te añára de dhoóñr golti goillám fánlla. Ekkán Muharromor ertekab goillám fánlla, endilla mone mone tará báfer ar Allah subhanahu wa taalaye ayat ibá nazil goijjé. Te Allah taalaye ibá ayat nazil gorí hoódde, ومن عاقب بمثل ما عوقب به ثم بغي عليه لينصرنه الله. Tuáñráre zeddúr hoctho diyé, héddúr tuáñra hoctho taráre diyó. Híyar foreyó tuáñráre de asé Acura Hurumor mazé tomá ki goijjé? Héndilla de asé tajawuz goijjé. Tuáñra tará loi bazi giyó goi. Allah taalaye tuáñrare dase modot goríbo buli wada goijjé, wada modot diyé hoóde. إن الله لعفو غفور. Tuáñrattú honó sinta gorá noforibó. Yokinan Allah taalaye dase tuáñrattú dase cáhre háramor mazé zekkán niki ham goijjó, híyanor waswasa dilor mazé aiyér deri, híyanolla aró dase gereftar goijjúm buli buzór deri, honó hálotor mazé nogoijjúm, aññí dase bicí maf goróiya, aññí bicí dorguzor goróiya, tuáñrar híinore dase dorguzor dilam, maf gorí dilam. Ehón eçé hotá óibo de, kuffar ókkole musolmanor hélaf ziín niki dase musolmanore iza diyé, ketalor maiddóme, zulúm sutumor maiddóme, iín toó asolor mazé bura. Iín óilde sayyiya, afale sayyiya. Iín bura. Iínore ukubot buli hoibó. Toi híinor bodolar mazé musolman ókkole ziín kuffar ókkolor mukabelar mazé goijjé, híyanore dase honó ukubot nohoibó. Híyanore amole sayyiya nohoibó, amale sayyiya nohoibó. Bolke tará musolmane ziyán goijjé híyanore jazaul ukubot hoibó de. Tarár torottú zekkán bura félaiccé híyanor bodola hoibó de. Kintu eçé dase, ومن عاقب بمثل ما عوقب hoiyé. Musolman ókkole ziyán goijjé híyanore ukubot buli hoiyé. Hán tóile ukubotor bodolare ukubot buli hoiyóre nam diyé diya. Ukubot hoóde amole sayyire. Toi musolmane de honó bura ham gorí nofaré. Toi musolmanor feélore dase dile akaba buli ar ukubot loi ar kene tabir goilló? Toi híyanor juab dedde hoóde ói, asóle kuffar ókkolor bodolar mazé ziyán musolmane goijjé, híyan sailé ódode surotan dase, mucakalatan surotan dase diniya niki. Tará yó ketal goijjé, itará yó ketal goijjé. Kintu itará ketal goijjé zulman, itará ketal goijjé de jazan. Hétolla buli dase jazaul ukubot, hítara ziyán ukubot hísabe dase mukabela goijjé de asé, amale sayyiya hísabe ziyán goijjé híyanor jaza hísabe mumin ókkole goijjé híyanore ukubot hoiyé de kiyólla, suratan mucakalatan ek de borabor de. Zen niki dase جزاء سيئة سيئة مثلها hoó. Yáni goiyá ke ene hoiyé fán, فاعتدوا بمثل ما اعتدى عليكم, en hoiyé fán. Yáni Allah subhanahu wa taala hoitó sádde, tuáñra bodola lo kafer ókkolottún. Zebafe tuáñrare tará hoctó diyé, tokolif diyé, héndilla iza foóñsaiyé, hé bafe tuáñra tarare hoctó, tokolif, iza foóñso, bodola hísabe en hoiyé diba. Kintu bodolare dase tajawuz loi tabir goijjé, eteda loi tabir goijjé, zen uitará eteda goijjé, tajawuz goijjé. Kiyólla? Cokolan diniyan ek de. Uitará yó maramari diyé, tuáñrattú bodola loi maramari dilo forer. Hán tóile dunú torfóttu maramari diyé tolla buli cokolan ek de, híyanore dase, héndilla dase ki hoiyé? فاعتدوا بمثل ما اعتدى عليكم hoiyé. Yá yó, ومن عاقب بمثل ما عوقب به, hén hoiyé. Toi húlasa hotá óibo de ayat ibár mazé Allah subhanahu wa taala hoitó sádde, tuáñra kafer ókkol loi aró tará zebafe tuáñralla, tuáñrare muakabot goijjé, iza foóñsai, hé bafe tuáñra iza foóñsa muakabot goró, mani bodola lo. Kintu tará zebafe foóñsai, hé bafe foóñsai din, cokolan ek óiye de tolla buli, ومن عاقب hoiyé diba. Híyar fore tará zodi aró bogawot gorí aiccé de óite óile, Allah taala dase tuáñrare hámaka modot goríbo tarár hélaf. Zen niki dase cáne nuzulot táhator mazé kuffar ókkol ar de musolmanor guruf, dui guruf loi dola óiye de mazé kuffar ókkole dase Muharrom macor mazé tará ketal nogoré de híyan zane de, kiyólla Acúre Hurumor bútore de. Toi tará dase tajawuz gorí ar dase bogawot gorí tarár mukabela zettót goijjé, musolman ókkole sabit kodom accíl, toi Allah taala tarár modot gorí dase golbaiyot hásil goráiye. Híyar fore Allah taala hoódde, tuáñrattún Muharromor mazé zibá ketal goijjó, híyanor mazé honó kisum dase sinta gorá noforibó, aññí híyanore dorguzor gorí dilam, maf gorí dilam. Yar fore añára tesara nomboror ayat, zen niki Allah subhanahu wa taala hoiyé, وذلك بأن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وأن الله سميع بصير. 61 nomboror ayat. Íbar sombonde añára sai. Toi íbar mazé torjoma óibo de, ذلك بأن الله, یہ اس لیے کہ, mani yián etolla ya, mani Allah taallaye mumin ókkolore modot goríbar wada donor fúañti fúañti modot kella goré de, modot gorí kella fare de. Hode بأن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل. Hode Allah taalla raitore dinor bútore, dinore raitor bútore golai raké. وإن الله سميع بصير. Ar Allah subhanahu wa taala fúne, deké. وأن الله سميع بصير. Anna ibá, inna no. وأن الله سميع بصير. Cúba sára hotá de Allah taala fúne, zedún mosmuat asé ín bekkúnore. بصير, ar deké zedún deká za de mubassarat ókkol asé hínore. Asóle hotá óilde, ayat ibá loi aró agor ayat ókkolor somporko kiyán hoitó sailé, Allah subhanahu wa taala ayat ibár mazé nizor kudurotor muzahara gorédde. Allah taala, إن الله على كل شيء قدير. Allah taala fottí cizor uore kader. Fottí cizor uore Allah taala kader. Hén tóile Allah taalaye وإن الله على نصرهم لقدير hoódde, Allah taalaye muminore modot gorónor uore kader. Hétolla fottí zagar maze asé, لينصرنه الله aiccé. Yáni zeçé zeçé Allah taalaye mumin ókkolore modot goríbo hoiyé, modot goríbar wada goijjé, héndilla taráre dase Allah taalaye kuffar ókkolor hélaf dase modot goríbo buli hoiyé, Allah taala modot gorónore kader buli hoiyé. Kiyólla Allah taala hár cizor uore kader de hétolla buli. Allah taalaye mumin ókkolore kafer ókkolor hélaf modot gorónor uore kader. Toi kúlasa hotá óibo de, ayat ibá loi aró agor ayat ókkol loi aró somporko óilde eddur. Agor ayat ókkolor mazé Allah taalaye mumin ókkolore modot gorónore kader buli hoiyé. Agor ayat ókkolor mazé Allah taalaye dase mumin ókkolore dase ليرزقنهم الله رزقا حسنا hoiyé. Agor ayat ókkolor mazé Allah taalaye ليدخلنهم مدخلا يرضونه hoiyé. Híyar bade لينصرنه الله إن الله لعفو غفور hoiyé. Ín bekkín Allah taalaye mumin ókkolore gorí zaibo hoiyé, kafer ókkolore azabe alim dibo hoiyé, azabe muhin dibo buli hoiyé. Te kibáfe dibo de? Hode Allah taala kodir, hár cizor uore kudrot raké. Hétolla Allah taalaye e ham ín mumin ókkolor adde kafer ókkolor zin gorá foré hínor uore kader. E kader de, Allah taalattú kudrot asé de, kudrotor dase ekkán dase. Allah taala kader ala kulli shay. E Allah taala kader zedún ciz asé mokdurat ókkol. E Allah taala kadere nizor mokdurat ókkolor bútottún ekkán mokdurore, ekkán kudrotore zaher goredde, yar mazé kudrotor muzahara goredde Allah taalaye. Hén óile Allah taalaye mumin ókkolore zin gorá foré hín, kafer ókkolore zin gorá foré hín, bekkúnore kader, kiyólla kader de, Allah taala kader mutlok, Allah taalar mokdurator bútottún ekkán dase kudrotore aní aró dase, ekkán mokdurore aní aró dase, Allah taalar kudrotore buzar faribó né no faribó tuáñra soya. Zen niki buzar de Allah taalaye, hode ze Allaye raitore dinot, dinore raitor mazé golai rakí fare, hé Allaye kafer ókkolor hélaf musolmanore modot gorí kiyá no faitto? E duniyair nezam asé de, honó uggwá asé kuwot ola manúic, honó uggwá asé endilla don sompotti asé manúic. Duizone hoijja bazai dói thíkle, duizonor dormiyanor mazé zogora soler dói thíkle, tattí kuwot asé de hísafe, tettí zaré mone hoó te modot, taré modot gorí fare, thiañ loi fare, fucá loi fare, nizor nofs loi fare. Toi uggúa maincótti kuwot asé bóli, thiañ fucá asé bóli, híte zodi ar zonor modot gorí fare dóiti gile, te Allah subhanahu wa taala de asé ala kulli shay'in qadir hísafe. Allah taala de asé kuwot ola, la qawiyyun aziz. Te Allah taala ekalla de asé e dóronor ham gorí no faitto. Háleke Allah taala de asé hár cizor kader de. Duniyair ar hono muhlukat hono hár cizor uore hono kader no, bolke Allah taala te taré zeddúr cokti diye hé bafe gorí fare de. Duniyair manúic bekkún mili aró de asé, raitoré dinot, dinoré raitor maze de asé, héndilla gorí bec kam gorí aró goittó sar héng hoddé óitile, Allar nezam ola honikka no faribó. Te Allah taalaye en ekkán de asé mokdur ani aró de asé, Allar kudurotoré buzar, ze mokdur híanor hoóre hono muhluk kader no. Etolla hoóde, ذلك بأن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل. Te hulasa hotá óilde Allah taalaye hár cizor uore kader, kintu yó maze aiyóre de asé mokdurator bútottu ekkán de asé, mokduroré ani aró nizor kudurotor uore de asé ki gorer, hujjot gorer. Yar fore ayat ibár maze añára sai, uggúa lofzo samiun aiccé. Samiun ibár sifot óiye giya. Samiunor motolob óilde as-samiu lis-sirri wan-najwa. Zibáye lukaiya hotá, fúca-fúci hotá, asté hotá, ín bekkúnor fúne. Kama yaliku bishanihi, Allah taalattú ze bafe fúna fore hé bafe eri. Añára ze bafe fúnnim hé bafe no. Añárar fúnale Allah taalar fúnale aró de asé bec kom óibo. Allah taalar fúna, añárar fúna, honó uggúa maincór fúnale aró de asé borabor no óibo. Te Allah taalaye fottíkkanor fúne. Ar uggúa lofzo aiccé de basirun, basirun. Ibá yó sifot óiye giya. Basirun mani deké Allah taalaye, deká za de ciz ókkol. Yáni fottíkkan cizoré deké. Allah taalar bosorottú honókkan ciz gaib no. Allah taalattú ze bafe deká fore hé bafe bekkúnor deké, Allah taalar dekáttún, Allah taalattú honókkan ciz gaib nái, honókkan ciz lukaiya nái. Allah taalaye bekkúnoré deké, Allah taala bekkúnoré héndilla fúne. Yar fore añára tofsiror maze zodi zai de thík óile, añára eddúr hoiyúm de, ayat ibáre Allah taalaye nizor kudurotoré muzahara gorer, Allah taalaye mumin ókkolore modot gora, zalem ókkolor hélaf, mozlum ókkolore modot gora, yián de asé Allar kudurotor uore mustamil de, híanore dahár. Allah taala hár cizor uore kader, Allah taalar kudurotor bútore raitoré dinot, dinoré raitor maze golai faron nan yián ekkán kudurot. E yián ani aró dahár. Toi hotá óilde Allah taalaye raitoré dinor maze golai raké. Yáni rait dhoóñr, din cúñço. Ar honó tonótte dinoré raitot gola. Mani din dhoóñr, rait cúñço. Toi añára mousum loi aró hín mucahada gorí farir. Hín to bekkúne zani. Fura bosóror maze kene rait dhoóñr, kene din dhoóñr. Rait dhoóñr mani rait dinor híkka zaiyóre hoddúr giya goré de, dinottú kissú hissá lofela de. Honó tonótte din dhoóñr mani dine de asé raitottú kissú hissá lofela de. Te ín óilde Allar nezam. Allah héng gorí fare de. Duniyat foida óiye de re, e foijjonto Allah héng gorí gorí aiyér, kintu híyar hélaf honikka zaiyóre honó din iánore borabor gorí faijjé de aijjó nái. Te Allah héddur kader. Te Allah taalaye taráre modot goríbolla buli de asé, mumin ókkolore, kafer ókkolore kudurot kalla noóito, híyanor maze honó kisímor sual nái. وأن الله سميع بصير, ar Allah taala fúne, héndilla deké. Samiun basir, samiun, Allah taala fúne. Likulli masmuat, zedún fúna zade ciz asé, Aññí no fúni, uite no fúner, uite no fúner, ite no fúner. Híin loi honó giya nái, Allah taala fottekkán cizoré fúne. Hatta sirral mahlukat, mahlukat ókkolor bútore, héndilla wa najwahum, mahlukat ókkolor dase héndilla dase sorgucire, mani fuca fuca hoó de híbare. Zeto dóron lugot asé hín bekkín loi, zeto dóron lugot asé, zedún lugot asé hín fotteggúa lugor loi hoilé hogói. Ze honó lugor loi, ze no hoó aijjatore, ezzone ezzone buzá de óiti gile, héndilla dase, zedún mahlukat ókkol asé, uggúa mahluke ar uggúa mahlukore tar lugor loi aró buzá de óiti gileyó. Héndilla duniyair mazé zedún mahlukat asé, héndilla dase insán, jinnat, híyar baki dase aró Allah taala mahlukat asé, fottek mahlukatottú luga ókkol asé. Hítara zar zar hajot ókkol tete ar zonore boyan gore, nizar hásore boyan gore, te hín bekkín Allah taala fúne buze. Basirun likulli mubassarat. Allah taala fottekkán dehá za de cizore héndilla Allah taala deké. Aññí no dekír eri, uite dekér, uite no dekér, uite dekér. Zedún niki añára no dekkúm de asé hín bekkín Allah taala deké. Allah taala honó ciz Allah taalattú mukfi nái, asman edde zobinor mazé. Hatta ki Allah taala dase andaijja raitta, hala teltella fattoror mazé, hala zodi fiñára guáñr edde óite gile edde, híbar awasore edde dase arcót táiyore Allah taala fúne. Toi motolob Allah taala fúne, Allah taala deké. Ziínor edrak mahlukate gorí no fare, ziínor sama mahlukottú nái, ziínor basarot mahlukottú nái. Hé dóronor dase samaat, hé dóronor basarot Allah taalattú asé. Allah taalar masmuator daira yó beci boro, Allah taalar mubassarator daira yó beci boro. Allah taalattú honó ciz dase ki nái, gaib nái, Allah taalattú honó ciz dase héndilla no fúne de en nái.